bisi burum no wall post eba wall post office te palaijago October talni 9 salmari o sini tong thango eba live show digital communication phaya sakang kaisa jagani tai kaisa thayo eba kaisa thaini borok bai kubun thaini borok kok manjuna hanke kasino lama tongmani abo ongkha kok tunblai no post office tei rohorma bising tei halok manjunani postal service ni laibuma naike sengnugui mano postal service hayongo borok rokno blai khena chupachu rukha 1969 bisio Japan haktorni Tokyo UPU ni Congress saklai rekha wall post de October talni 9 salmario bisi burum no palaijaknai hinai afroni simi wall post de eba wall post office de palaijagei to tongo hayong ganangai bini nahar mongkha postal service ni importance rokno sinumgrunani kaisa belai ke interesting kok Tripura postal service no tigi seng saidaman Tripura hasteo bupro postal service sengjakka khanake norok wanai phone mano eba sak no bolai phone mano haike a interesting kok tamo au Tripura hasteo postal service puila jengjakma belai balok jakse 154 BC ingkha Tripura hasteo postal service jengjakmani 1875 bisio Maharaja Birchandra Manikani Bowa Garafan ni jorawano Tripura postal service jengjakha India haktoro post office songsajakmakhe 1854 bisio songsanai ingkha Lord Dalhousie